La lezione! E' bene, tu! E' qui! E' un'altra! E' un'altra! E' temo! E poi? Sei bellissimo! Sei bellissimo! Tutti! E' quello che hai piaciuto i capelli! Eh? Oh, via la mano! Voglio tagliare i domani! Cosa fai domani mattina? Fai l'amore? Vieni a casa mia! E' un amore con lui! Ah, con le vacche fai l'amore! E' un amore con una vacca di... Ah, con le vacche fai l'amore! Che schifo! Tu sei Ezio Spiderman! E' un amore! E' un amore! Mammut! E' un amore con una vacca di acqua! Cosa fai? Uuuu! E' un amore! E' un amore! E' un amore! Allora, che fai il mio? Oggi quante ne abbiamo Ezio? 23? Ma ce l'hai lungo come la lingua? Vabbè saluta il pubblico